Azul fell-akent, azul fell-awen, Leqbayel, tiqbayliyin yellan di tmurt, di lɣerba. Nekki d taqbaylit am kunwi, meɛna di lɣerba i ttɛiciɣ. Yeɛni bɣiɣ, meḥsub ad d-ssiwḍeɣ ccahada-inu ass-agi, amek i yumneɣ s Lmasiḥ, d acu i yenbeddalen deg-i, d acu i d tasebba i d-yessawḍen ar Lmasiḥ. Ɛaceɣ am kunwi, zik-nni d tineslemt, mebla ma nniɣ-d d tineslemt akka, tameqqrant, yeɛni, yettẓallan neɣ amek ad d-iniɣ d tadeyyanit mliḥ am nekk am twacult-iw, meɛna, ttuẓumeɣ am lɣaci akkagi, nxeddem akka leḥwayeǧ timecṭaḥ. Lameɛna, ṣṣbeḥ-agi acuɣer, yeɛni, dayen ṭṭfeɣ leqrar i wakken ad d-hedreɣ, ad d-xedmeɣ la vidéo, xaṭer bɣiɣ ad sleɣ akkagi icewwiqen n teqbaylit akkit merra n zik. Ceɛleɣ akka kra n les vidéos, xas akken i ḥemmleɣ Yidir, ḥemmleɣ akkagi tiḥdayin n Ǧerǧer. Mais ṣṣbeḥ-agi mi i s-ttmeḥsiseɣ, imi kan nekki d tamasiḥit, ur wwiɣ ara, yeɛni, ur ssawḍeɣ ara akken ad supportiɣ akken ama tiḥdayin n Ǧerǧer, ad tɣennit ɣef leḥzen, nniɣ-as nekki tura ffɣeɣ-d si leḥzen, donc ufiɣ-d iman-iw ur zmireɣ ara ad sleɣ i yicewwiqen-nni am akken i ḥemmleɣ ad sleɣ zik, ttɣenniɣ-ten asmi meẓẓiyeɣ. Ufiɣ-d diɣen Yidir ihedder-d diɣen ɣef iɛessasen. Iɣenna deg yiwen akkenni n lkunsir, umbeɛd ihḍer-d f iɛessasen, ini-k ttɛassan fell-aneɣ Leqbayel, ttamnen s iɛessasen, akkagi, dɣa d winna i yi-yessawḍen bac ad d-iniɣ le témoignage-agi-inu, en même temps ad d-iniɣ belli ur wufqeɣ ara lehḍra-agi. Xaṭer akkagi nella nɛac akk zik, am nekki, am Leqbayel akkit, nettamen s iɛessasen-agi, mi nekki ruḥeɣ ɣer ɣur-sen, ttaken iseflan, ttruḥun lɛibad akka ttẓurun lemqamat, aṭas n leḥwayeǧ akka, leɛwayed akka akk n zik Leqbayel, mi nekkini ttruḥuɣ akkit merra, meɛna, asmi uɣaleɣ d tamasiḥit, bɣiɣ ad d-iniɣ belli d tagi d lḥaǧa tamezwarut, yeɛni i diri, yeɛni ufiɣ-tt-id belli d tin akk i d ddeɛwessu tameqqrant, akken qqaren ar wallen n Sidi Ṛebbi. Mi ara d-iwali agdud ttɛebbiden ṣṣellaḥ, ttɛebbiden leḥwayeǧ akk n diri di ddunit, après neǧǧa-t netta, d winna i d-ittawin lehlakat, aṭṭanen, ur ken-ɛniɣ, d win i d-ittawin nnger, ur ken-ɛniɣ, la ttwaculen mim, ttemmaten igerdan-nsen merra. Annect-agi akk lliɣ ur t-fhimeɣ ara zik, walaɣ akk yeḍra-d, meɛna mi uɣaleɣ d tamasiḥit fehmeɣ, imi qqareɣ awal n Sidi Ṛebbi, d acu i d-yessawḍen imdanen i wakken ad ɛicen, yeɛni, leḥwayeǧ, yeɛni, yessewhamen di tmurt. U mazal lɛibad ar ass-agi, ɣef wayagi bɣiɣ ad d-témoigniɣ ass-agi, lɛibad ar tura mazal ttruḥun ar ṣṣellaḥ, ttamnen, ttaken akraren, xeddmen ma d lḥaǧa, yeɛni, i d-yettawin ayen n diri i tudert n bnadem. Akka d-nniɣ i tazwara, lliɣ am kunwi akkit, d'ailleurs, yiwwas, yeɛni tura, ismekti-yi-t-id Ṛebbi tura. Wagi d lesnin, asmi meẓẓiyeɣ, cfiɣ-d, nruḥ ar yiwen akken i lemqam. D'ailleurs, même la Bible tenna-d belli ttaken iseflan sur les hauts des montagnes, ça veut dire sufella idurar. Akkenni dɣa swaswa d asmi d-mmektaɣ lḥaǧa-agi ɛaceɣ asmi meẓẓiyeɣ. Mi nruḥ ar yiwen umkan, ass-nni, xedmen ccerṭ mecreṭ, zlan izgaren, sewwen seksu ɣef udrar et tout, nekk ḥemmleɣ akk lecɣal-agi. Nruḥ ar dinna, après amkan-nni d acruf, bac akken ad tṣubbeḍ ar wanda yella akkenni, anda sewwen akkenni, xedmen lɣaci, amek ad d-tiniḍ, xedmen ṣṣufuf akkagi bac ad ruḥen ar dinna. Nekkini ansi d-kkiɣ, ulamek, ulac abrid. Si yakk amek ara nɛeddi ar umkan ad nečč, nella nelluẓ xaṭer yebɛed mliḥ wanda nruḥ akkenni, ur nessaweḍ ara akken ad nečč. Yeɛni d lḥaǧa i yeswehmen. Medden akk wwḍen ččan, nekkni ur d-nufi ara abrid, neqqel-d sinna, yeɛni uɣaleɣ ttruɣ deg ubrid. Nniɣ-as wamag akka, ruḥeɣ-d armi d dagi ur ččiɣ ara seksu. Ismekti-yi-t-id Ṛebbi, ziɣen d Ṛebbi ur iɛemmden ara wakken ad qeddmeɣ ad ččeɣ, xaṭer winna, finalement, d'après akken qqaren la Bible, d asfel i ttaken i wayen icemten, i lejnun ad ten-ixẓer, akken i qqaren. Donc, wagi d l'exemple kan i d-fkiɣ, yeɛni d asmekti n wayen i ɛaceɣ nekkini di tmurt, lliɣ akk am medden, après, tura i d-fehmeɣ akk lecɣal-agi, bɣiɣ ad ten-id-sedduɣ deg, akka qqaren, deg témoignage-agi. Tura ad d-iniɣ d acu, yeɛni amek i d-wwḍeɣ ɣer Lmasiḥ, deg wul-iw, akken i d-nniɣ ɛaceɣ akk am medden, meɛna, d acu i ssarmeɣ deg wul-iw ur t-ufiɣ ara di tmurt, d ṣṣeḥ. Toujours, ma leḥḥuɣ deg ubrid ad d-afeɣ akk tewsex lḥala, ad s-qqareɣ ayɣer imdanen akk mkul yiwen ad ixemmem ciṭuḥ. tili ad nesɛu, akken qqaren, imeḍqan zeddigen, ayɣer akka, ayɣer akka, deg wul-iw kan i ttxemmimeɣ cci-agi, qqareɣ-as, ayɣer imdanen akkit, am ccɣel, ad s-tiniḍ ttwaɛemren bac ad xedmen kan ayen isedramen, ayen yessengaren ad inju Rebbi lmumnin, ayen ixeddmen, ayen icemten. Nniɣ-as, ayɣer tura imdanen, myal yiwen lukan ad ixdem ciṭuḥ n wayen yelhan, ad tgerrez tmurt-nneɣ, ad ngerrez nekni. Isteqsiyen-agi sɛiɣ deg wul-iw, ttawiɣ-ten deg wul-iw. Mi daymen ma ufiɣ, nekk ad xedmeɣ lḥaǧa yelhan, qqareɣ-as am tiqit n waman di lebḥer. D acu ara d-ibanen ma yella lɛibad irkelli ur sɛin ara ttexmam am winna-inu. Lweqt yelḥa, armi d asmi, bon, meqqreɣ, xedmeɣ, akk après ruḥeɣ ɣer lɣerba, nniɣ-as ad beddleɣ tudert, lɛali, ǧeɛleɣ akken ad uɣaleɣ, ad tuɣal lḥayat-iw xir tinna n zik. Imi d-wwḍeɣ ɣer lɣerba, ziɣenna dinna i d-mlaleɣ Lmasiḥ. Yeɛni, ddiɣ ar Lingliz, ruḥeɣ, imi d-usiɣ, ruḥeɣ ar Lingliz, mi mebla ma bɣiɣ ad uɣaleɣ d tamasiḥit, ɛerḍen-iyi, ruḥeɣ ɣer dinna, nniɣ-as, bon, nekkini xas ad dduɣ, ad dduɣ kan bac ad ẓreɣ, mačči bac ad uɣaleɣ d tamasiḥit, nekki d tineslemt, meɛna meḥsub sɛiɣ, am tin ad d-tiniḍ, un esprit ouvert. Wwḍeɣ ɣer dinna, xeẓreɣ akk lɣaci ferḥen, a sidi, ttɣennin, pasteur-nni yehder-d armi ifukk, après, yenna-d tura win yebɣan ad d-yaẓ ar zdat bac akken ad iqbel Lmasiḥ, yezmer ad d-yaẓ ar zdat, ad d-iruḥ ar dagini, ad nedɛu fell-as. Après kkreɣ, walaɣ lɣaci kkren, mi nekkini diɣen d tajdiṭ wwḍeɣ ɣer dinna, ruḥeɣ ula d nekkini kkreɣ, xedmeɣ-t kan akka mebla ma yella, d nekki i inudan f Lmasiḥ, vraiment. Ccɣel kan bac ad wen-d-iniɣ belli usiɣ-d, d Lmasiḥ i inudan fell-i, mačči nekk i inudan fell-as. Imi qeddmeɣ ɣer zdat, ḥusseɣ imeslayen-nni n upastur, ccɣel fell-i i f-id d-ihedder. Après, yeɛni bdiɣ ttruɣ, wehmeɣ ayɣer ttruɣ. Iruḥ-d upastur-nni, yeɛni, iqeddem-d ar ɣur-i, yeqqar-iyi-d merḥba yis-m. Llan mačči ḥaca nekk i yellan zdat-nni. Llan waḥed 15 medden i iqeddmen ar zdat. Lameɛna iruḥ-d di lǧiha tazelmaḍt arma d ɣur-i, nekk akk presque d taneggarut i lqern-in akkin, iruḥ-d ar ɣur-i. Yenna-d ɛeslama-inem ar twacult-im. Après, yeɛni ttruɣ et tout, d wagi d, sigi i yebda umecwar akked d Lmasiḥ. Tasraft lqayen, neɣ am isem-ik deg yigenni, Sidna Ɛisa i t-iketben. Dinna, wwḍeɣ-d s axxam, bla ma ur d-ḥkiɣ ara seg llin belli mačči kan d iɛessasen-agi f ittamnen Leqbayel i f ittamneɣ, lla ula d nekki, ḥefḍeɣ-d amek ara ttawiɣ lemleḥ yid-i, amek ara ttluseɣ lqecc meqlubi akken qqaren, bac akkenni ur yettaɣen ara lɛibad s tiṭ akkit. Donc, lliɣ ttxemmimeɣ akkagi am lɣaci, akkagi nxeddem zik, nettemseḥfaḍ lecɣal-agi, am ccɣel d tidak-nni i yettḥaraben fell-aneɣ. Mi, imi akkenni i d-wwḍeɣ diɣen, akken i wen-d-ḥkiɣ, wwḍeɣ-d ar lɣerba, wwḍeɣ-d s lɛeqliya-nni n zik, wwiɣ-d yid-i leḥwayeǧ-nni. Tettawi-d lehna, xeddmeɣ lemleḥ, ma ulac ay aɣen s tiṭ, lḥaṣun leḥwayeǧ-nni akk icemten, yeɛni i yekreh Sidi Ṛebbi. Akken d-yenna Lmasiḥ, tura i wen-d-ḥkuɣ akkagi, nekk d taqbaylit, ur setḥaɣ ara ad wen-d-iniɣ cci-agi. Xaṭer xedmeɣ-t, imi yuɣal yiwen d amasiḥi, ini-ak-id la Bible, la vérité vous affranchira. Ini-ak lḥaqiqa, d tinna ara wen-d-iserrḥen, d tinna ara wen-d-iḍelqen i leqyud-nwen. Ur ttsetḥiɣ ara ass-agi ad d-ḥkuɣ amek i lliɣ zik diri-yi, amek i lliɣ zik, tedduɣ ar wecruf. Mi akken qqaren, grâce i Sidi Ṛebbi i d-yellin allen-iw, wwḍeɣ-d ar tafat, tura, mebla leḥya i wen-d-ḥkuɣ cci-agi. Werna ad tɛeqlem iman-nwen, xaṭer, akken i ssneɣ iman-iw, ssneɣ akk Izzayriyen amek i nɛac. Ur cukkeɣ ara ad yili yiwen, yeɛni, mebla ma yella d amasiḥi, ad iqqim ur ixeddem ara lecɣal-agi. Xeddmen akk lecɣal-agi ki d-qqareɣ, mkul yiwen d acu i yettwali akken qqaren, d apporte-bonheur-ines, ur ẓriɣ amek ad t-id-iniɣ s teqbaylit. Donc, imi d-wwḍeɣ ɣer dagi, walaɣ d tamasiḥit, akka i wen-d-nniɣ, lliɣ wwiɣ-d yid-i leḥwayeǧ. Ǧeɛleɣ d tid ara yi-d-yawin lehna, lḥaǧa lɛali et tout. Greɣ-tent akk i leqjur, anda akken i d-wwḍeɣ, di la chambre-inu. Mbeɛd, yiwwas akka, lweqt yettɛedday, akken mi qqleɣ akken d tamasiḥit, qqimeɣ akka waḥed aggur deg wasmi yumneɣ. Yiwwas kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ttwaliɣ akkagi, ɛelqeɣ aversi n la Bible akka di lḥiḍ, mi di tmurt i t-id-wwiɣ, netta diɣen, yella wacu yellan deg uversi-nni. Mi mecɣer iqqar-iyi-d kkes-d aversi-agi, ḍegger-it, wehmeɣ, nniɣ-as amek d tamasiḥit, Ameɛna verset la Bible, amek tella lḥaǧa daxel-iw teqqar-iyi-d ḍegger-it. Ccɣel am akken ad xedmeɣ le choix. Kkseɣ-t-id akken i d tawerqet akka. Xeẓreɣ ziɣen adfir-nni d lḥaǧa nniḍen i yuran. Lḥaǧa yellan contre Sidi Ṛebbi. Après, ccɣel ttwaqenɛeɣ belli mačči i yewwi-d ad yili. Mačči akka i ilaq, ilaq akka ad textireḍ abrid-ik, ma tuɣaleḍ d amasiḥi, ilaq ad tekkseḍ akk ayen nniḍen. Akka i t-fehmeɣ. Mbeɛd, ben, kkreɣ-d, ccɣel lḥaǧa-nni tpusi-yi ad lliɣ leqjer. Après ufiɣ akk lecɣal-nni, tura mačči d nekk, ttuɣ même ismawen, c'est des porte-bonheur, amek ad d-iniɣ. Kkseɣ-ten-id i leqjer, ddmeɣ-d imir imir tacekkart, greɣ-ten ar daxel, kkseɣ-d akk ayen akken i d-wwiɣ i tmurt, cuddeɣ acekkar-nni, ur thennaɣ ara armi t-wwiɣ berra i uxxam. Ssufɣeɣ-t même deg uxxam. Nekkini ur fhimeɣ ara ayɣer, mi d wagi xedmeɣ akkagi. Après, mi d-ḥkiɣ i imasiḥiyen, nnan-d belli d Ṛṛuḥ Iqedsen i kem-ikunvankin bac akken ad tḍeggreḍ leḥwayeǧ-nni akk-nni, amek ad d-iniɣ s teqbaylit, lewɛer tura ad d-afeɣ imeslayen. Nnan-d leḥwayeǧ contraire i Sidi Ṛebbi. Ur mṣadan ara, soit tumneḍ s Lmasiḥ, soit teṭṭfeḍ deg wayen, deg leḥwayeǧ akk i yellan contre Sidi Ṛebbi. Sfehmen-d lweqt-nni belli ma tumneḍ s Lmasiḥ, ilaq ara akk ad tawiḍ iḥertalen yid-k, akk winat-nni akk merra, c'est contraire ccɣel akken i nxeddem d iṛebbiten nniḍen. A wid yebɣan ad amnen s la vérité, ar deg wass-nni i ḍeggreɣ acekkar-nni. Zik-nni ur zmireɣ ad ffɣeɣ mebla ma xemmeɣ lḥaǧa, ad ɛelqeɣ lḥaǧa fell-i, neɣ ad awiɣ lḥaǧa yid-i, ǧeɛleɣ-tt d tinna iḥarben fell-i. Ar deg wasmi i ḍeggreɣ akk annect-nni, ur iɛawed di ddunit, yeɛni ad iruḥ même ar lxaṭer-iw lxuf, neɣ ad agadeɣ ad yaɣ yiwen s tiṭ, neɣ akka, neɣ akka, wagi akk i t-id-lekdeb. Cchada-agi-inu mačči kan belli imi umneɣ s Lmasiḥ, mais bac ad wen-d-cehdeɣ amek i ɛaceɣ zik am kunwi. Ur d-qqareɣ ara tura medden akk ahat mačči akken i ɛacen. Meɛna wigi d mazal yettamnen s cci-agi, axaṭer d tigi d-ijebbden ayen n diri i umdan, d tigi d-ijebbden akk ayen icemten. Amdan yezmer ad yehlek, yezmer ad, axaṭer mačči d leḥwayeǧ n Sidi Ṛebbi, am akken tekkseḍ afus-ik i Ṛebbi, après win yekksen afus-is i Ṛebbi, yettamen akk s lecɣal-agi, Ṛebbi yettekkes afus-is fell-as, ça veut dire ulac la protection fell-as. Ṛebbi ur yettḥarab ara ɣef umdan-nni. Tesɛiḍ kan yiwet n lemḥarba kan i tettalaseḍ di ddunit, soit ad iḥareb Ṛebbi fell-ak, neɣ ad txelqeḍ lemḥarba s yiman-ik, Ṛebbi ad ikkes afus-is, après dinna ad teččeḍ, akken qqaren, ayen teḍra. Ihi, ad rbiɣ témoignage-agi, mačči d asexleɛ, ad ken-id-sxelɛeɣ. Deg wasmi yumneɣ s Lmasiḥ, lbarakat-ines meqqrit, myal ass i d-ɛaceɣ, bien sûr, yella yid-i. D ayen yellan d lḥeqq i wen-d-ḥkuɣ. Ur d-ruḥeɣ ara bac akken ad amneɣ s Lmasiḥ, nekk s timmad-iw mi d-ruḥeɣ, nniɣ-as, cfiɣ-d am ass-agi, nniɣ-as kullec ad yeḍru, à part ad uɣaleɣ d tamasiḥit. Wagi nniɣ-t-id di tmurt uqbel ad d-awḍeɣ ɣer dagini. Heddren-d akkagi imasiḥiyen di tmurt, ttesyin amek ara inin awal-agi, la bonne nouvelle akken qqaren. Asirem, yeɛni, d acu-t, akk ismi lɛibad aṭas i ten-ittɛayaren, aṭas i yettaḍsan fell-asen, aṭas i iregglen mi ara d-heddren, ǧeɛlen d imexlal. Ma yella netta, Sidi Ṛebbi yewwi-d ar lqaɛa tudert n lebda, inek winna yamnen yis-i ad yedder dima, werna ur yeslik ara, acu ad d-nini, di lɛebd. D lɛebd yellan nekkni merra, yellan d imasiḥiyen. Donc, aqehher-agi-ni yella, mi lɛebd ilaq win i s-yumen Sidi Ṛebbi, ad yeqqim ireṣṣa liman-nneɣ deg-s. Mačči d nekkni s imasiḥiyen i yettesyin amek ara nbeddel lɛeqliya i yimdanen, neɣ ad ten-id-nawi s ddreɛ, neɣ ur nesɛi ara akk tagi. Nehder-d, ulawen yettwaheggan ad d-qeddmen, wid mazal yettwaheggan, yeɛni ad ttubarken, ad nadin ɣef ṣṣeḥ. Normalement, nettwahegga akk ad nruḥ ar tmes. Ulac win d-ikkan nnig wayeḍ. Ur neṭṭalay ara ar lǧens, wa ma d aberkan neɣ d azeggaɣ, mačči d la couleur, mačči d lluɣa, mačči ad tafeḍ tura, même Leqbayel ttnaɣen ɣef teqbaylit. Netta mačči d wagi d iniɣ n ṣṣeḥ. Neɣ tettnaɣem ɣef waya, ẓriɣ aṭas n yimenɣan i yellan ttnaɣen lɣaci di tmurt n Lezzayer ɣef tḥeqqit-nsen, yal yiwen ɣef lḥizb-ines. Imi d-tenna la Bible belli tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu, d Lmasiḥ i d-yusan i wakken yemmut ɣef liǧal-nneɣ, i wakken i ɣ-ifk tudert n dima. Imi ara nruḥ ad nedɛu, tamezwarut ulac lweqt, xaṭer mkul lweqt d lweqt-is. À tout moment nezmer ad nedɛu Sidi Ṛebbi, ad nwelleh kan ulawen-nneɣ, ad nedɛu ɣer Sidi Ṛebbi yellan mkul mkan, yellan yedder. Lmasiḥ isell-aɣ-id, ad nedɛu Ṛebbi yid-neɣ i yella, Ṛebbi akken qqaren, a ɣ-d-iǧaweb i ddɛa-nni. Yusa-d Lmasiḥ i wakken ad yemmet d asfel fell-aneɣ. Idammen-nni-ines ilaq ad nesteɛṛef belli fell-aneɣ i f-yuzzlen, bac akken ad ttwaɛfan ddnubat-nneɣ. Ad neḍleb ssmaḥ i Sidi Ṛebbi, ilaq ad nesteɛṛef d imednuben i nella. Ilaq ad nḍewwer, yettsemma, deg ubrid-nneɣ ad nḍewwer, mačči abrid-nni nettawi zik, tura nḍewwer ad nbeddel abrid nniḍen, qqaren-as abrid utubu, yeɛni ad ttubeḍ zdat Sidi Ṛebbi, ad d-tuɣaleḍ d amdan ajdid, ad tefkeḍ tudert-ik i Yasuɛ Lmasiḥ, ad s-tḍelbeḍ i wakken Ṛṛuḥ-is iqedsen ad d-yas ad izdeɣ deg-k, d netta ara yeṭṭfen akken qqaren tudert-ik, akken ad d-yessufeɣ deg-k amdan yelhan, amdan yeɛni iṣelḥen bac akka k-yesseqdec i wiyaḍ. Donc Ṛebbi, aytmaten, d leḥmala. Ur d-ixliq ara amdan bac ad t-ixzu. Jamais ixleq-d yiwen bac ad t-yerr di ṭṭerf. Imdanen akk swan ar ɣur-s. Am win iḍeɛfen, am win iǧehden, am win yerwan, am win yelluẓen. Lmasiḥ yemmut akk fell-aneɣ. Donc, llit ulawen-nwen, dɛut i wakken-nni ad d-temlilem d tafat. Aql-i fkiɣ-awen-d akk ayen ilaqen, ayen i d-ihegga Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-awen lehna, ama ahat mačči d la vidéo taneggarut i xedmeɣ. Ssarameɣ Ṛebbi ad yi-d-yerr deg wul-iw, iḥwaǧ ara d-ferqeɣ yid-wen. Ssarameɣ belli teslem-d, yeɛni, i umessage-agi n Sidi Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ǧǧiɣ-awen lehna. Ar tufat. Yes-k i yella wayen akk yellan, sufella lqaɛa neɣ deg igenwan. Yes-k i yella wayen akk yellan, sufella lqaɛa.